Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Arba'in di Usuluddin, ketahui olehmu bahwasanya manusia itu pada hakmu 6 bagai. 6 bagai. 6 macam artinya. Pertama, tiada engkau ketahui akan hal orang itu adakah soleh atau fasik. Maka harus memakan harta pemberian mereka itu, dan tiada wajib menjauhi akan dia. Tetapi bagi orang yang wara itu sunat menjauhi akan dia. Itu pun jika tiada membawa kepada menyakitkan akan hati mereka itu. Pelajaran kita ini membicarakan tentang memelihara parut, ya kalau lah, memelihara parut daripada makanan nang haram, nang syubhat. Lalu makanan kita itu datangnya tuh kita bagi aja lah 2 macam. Ada nang hasil usaha kita seorang, ada nang barian orang. Kayak itu kalau lah kita bagi 2 macam, walau kedua-duanya tuh hakikatnya Allah nang memberi. Nah, cuma kalau memandang zahir, ada nang usaha kita seorang, ada nang barian orang. Ya contoh barian orang, tapi orang matahari ke rumah misalnya makanan, nah itu barian orang. Atau kita disaru orang, nah saruan. Nah itu makanan orang, artinya kada usaha kita, orang nang mencarinya. Nah ada nang usaha kita seorang, ya misalnya kita pekabun, lalu kita putik, lalu kita makan. Nah atau kita mencari duitnya, mengambil upah dulu, lalu kita tukarakan ke makanan. Nah itu hasil usaha kita seorang ngarannya. Jadi baik nang hasil usaha seorang ataupun nang pemberian orang itu sama, mesti nang halal makalahan. Jadi amun kita berusaha seorang, usahanya halal makalahan, nang cagar dimakan. Pemberian orang pun dilihat, amun haram jangan diambil, jangan dimakan. Nah kayak itu. Kesimpulannya tuh, nang haram, nang syubhat jangan sama sekali. Ini penting benar. Ulun lah memperhatikan selama mengaji, itu nah selama ulun ini mengaji. Nang ya lebih 10 tahun lah di Sakumpol. Itu ulun perhatikan dari seluruh pelajaran yang pernah ulun dapat dah. Lalu diambil kesimpulan. Itu salah satunya, ini ada beberapa kesimpulan nggak itu tuh nang dapat dah. Cuma salah satu kesimpulannya adalah pentingnya menjaga makanan. Jangan sampai tak makan nang haram. Itu salah satu nang berulang-ulang amunnya orang pamuyakan tok muyak mendengar sehingga itu aja nang dipadahkan modelnya, walaupun cara sidin menyampaikan macam-macam. Seperti misalnya jangan korupsi, jangan KKN, jangan menggawi riba, rintan, macam-macam kayak itu, jangan mancuntan, jangan korupsi waktu, macam-macam itu kata-kata sidin tak. Cuma itu keseluruhan itu disimpulkan aja napa? Jaga jangan sampai nang haram itu masuk ke dalam parut kita. Jaga nang haram itu jangan sampai masuk ke dalam parut anak bini kita. Karena sama dengannya neraka. Nah itu aja tuh, itu kesimpulannya aja tuh. Nah itu mengaji berapa puluh tahun tuh, itu sabuting kesimpulan. Jadi penting benar diperhatikan. Di zaman ini orang kada memperhatikan lagi asal jadi duit, asal sugih, asal nyaman.
Kada tak urusi lagi masalah nang ini nah. Nang dimakan mulai beisukan tadi tuh napa nang kau makan itu bujur kah halal. Nah, nang kap tengah hari makanan tadi napa bujur kah halal. Nang malam jagar dimakan nih bujur kah halal. Itu penting benar karena tadi bila kita kada mau urusi ini asal makan aja, asal nyaman aja, asal ambil aja, itu sama dengannya aja sudah diringkasakan tuh sama dengan neraka. Jadi kenapa maka guru tadi tuh mementingkan ini dasarnya sayang. Jadi kada hendak benar murid nih masuk neraka. Jadi kada muyak mamadahi. Nah, itu akhlak Rasulullah tak. Rasulullah itu akhlak nang dipakai tuh yaitu sayang. Lalu tadi dipadahi kadang-kadang nang dipadahi ini asam muyak mendengar padahal nang ianya memakai muyak aku tahu aja sudah masalah itu cuma masih aja lagi nah jangan muyak nih bujurakan tuh nang ianya amun orang sudah bujur makin mantap aja diulangi sidin lagi makin ingat makin kuat makin apik makin hati-hati makin teliti kada asal makan dan kayak gitu. Jadi kembali kepada kisah nang dahulu dah. Nabi Adam itu sebab keluar dari surga karena masalah makanan nang dilarang oleh Allah. Dan inilah penyebab karena anak-anak sidin kada masuk surga. Nang jatuh ke dalam neraka. Nah, jadi punya kita hendak di sini mulailah dari sini dulu. Dari mau urus makanan. Bila sudah makanan halal, napa karena akan datangnya dah. Bila sudah tuh makanan halal, makanan nang halal itu jadi darah daging kita. Darah daging kita nang berasal daripada makanan nang halal itu akan membawa kita kepada taat ibadah, kepada amal-amal soleh. Kayak dah jalannya dah makanan nang halal itu jaka kayak bensin itu menggerakkan roda mesin roda awak kita itu ke surga. Sebagaimana tadi makanan nang haram nang syubhat itu akan membawa mesin memutar rantai memutar ban itu jalannya ke neraka. Jadi dimulai di sini dasarnya dulu tuh. Dasar daripada kendaraan itu bensin. Bensinnya murni makalahan halal. Jangan bercampur banyu, apalagi banyu aja seberataan. Kada pernah sampai ke tujuan. Yang tercampur-campur aja tuh, sinja bisa buntu juga apa habisannya, rusak juga. Apalagi nang 100%. Jadi jangan ada sedikit-sedikit itu dasar dulu tuh penting benar. Mulai kita lalu nang bapangarnya nang sudah jadi kepala rumah tangga nah itu penting benar tuh jangan sampai anak bini diberi makanin nang haram sama lawan kita arak anak bini kita ke neraka kasihan ini amanah Allah titipan Allah iya nang jadi kayaknya nakal misalnya jahat macam-macam maksiat digawinya seorang juga memberi umpan pamulaan sudah nang haram kayak apa kita hendak menjadinya anak nang soleh. Kayak apa bini hendak menjadi almar'atus sholihah amun umpannya haram nah kayak gitu ta. Nah jadi ini untuk diingat-ingat akan benar aja tadi lah jangan muyak mendengar nang kayak ini nah ini guru tadi kada muyak dia sidin menyambat ulun bahari kada muyak juga mendengar enak dan itu alhamdulillah karena kada muyak tadi berikit di hati lalu jadi hati-hati benar masalah urusan nang haram kada kapingin sama sekali tuh nang haram tuh kada kapingin diupah orang udah kada hakon ambil saya sudah sama lawan neraka tapi itu diupah orang nanti jadi orang nah 1 miliar nang haram nah bila ikam asik ku tambahi pulang upahnya 1 miliar 2 miliar kada asih hasil tak makan nah iya aku hakon puasa angker ada makanan daripada ambil nang 1 miliar nang haram gitu kan kayak itu prinsip hati kita bila sudah ini nambah jadi darah daging kita tah nasihat ini nah lalu dipakai dan merasakan dah nyaman beribadat itu apabila sudah nang halal biar kada usah mewah kayak makanan orang biar kada banyak kayaan di orang tapi bujur halal jauh maksiat berjauh taat baparakan itu sama aja sudah artinya surga tuh sudah di hadapan mata kita
Nah, lalu ini penting karena nih mempelajari nengaran halal haram nih. Kitabnya jangan bab halal haram nih pentingnya. Wah ini banyak benar orang kada tahu. Nah, misalnya aja tadi haram. Sesuatu itu lalu kayaknya ada nang manas miyahi. Nah, pahamlah arti manas miyahi nah. Digantinya ngarannya lalu kita kada pinandul lagi. Nah, di sini aman kada mengaji bujur-bujur tada. Korupsi digantinya lawan hibah. Sogok diganti lawan hadiah. Ini bilanya kada diberi duit misalnya nih kada lancar, sogok ngarannya memberinya atau supaya melancarkan ini kata aja ini kada sogok ini hadiah bener aja. Ada ini hibah aja ngarannya itu batasmiyah bener aja. Buktinya jaka kada ada urusan kada menjurungi kalau duit tuh haram tuh duitnya riba di ngarani orang wah ini bunganya sekian kada apa-apa aja bunga lain riba itu marga batasmiyah bener aja. Acan itu undang cuma ini bersembunyi bener aja jangan tatipu jangan kada ingat memusyahadahkan undang di dalam acan. Nah, kayak itu tadi penting tahu makanya nang nafsu hendak laka sugih tadi iya jalan pintas makanya ada pulang ulama kalau guru tuh sidin sarik benar mesti ditambah sidin ulama dajjal aja sidin ada ini banyak ulama dajjal nang mencariakan kaul-kaulnya nang supaya boleh cucuk benar lawan nafsu tadi jangan diumpati ulama dajjal itu cagar ke neraka seorang nang mau umpati fatwa itu cagar ke neraka juga jangan akun. Ini guru jada duit ulun dapat duit sekian ratus juta cuma ini bunga halal lah haram haram je nang guru padahal aja adalah nang memadahkan halal kadada ya nang guru jelas sudah ulun rencana aja nang 200 juta ini cagar ulun jatanya ada jalannya anda ulun beriakan lawan pian saparo 100 pian 100 adang dulu aku mencariakan di pinggir-pinggir jenang tuan guru. Mendengar 100 juta mencariakan laluan kaulnya. Tuh dajjal tuan gurunya melendang etahan supaya jelas saja Jadi amun tuan guru bujur haram, amun ikam hendak ke surga buang, amun hendak ke neraka bentas. Kayak itu jangan diberikan lawan aku kayak itu dan cuma ngalih kalau mencari tuan guru nang kayak itu ngalih alhamdulillah kita sampai bertamu guru nang wani membenam wani membenam duit. Mulainya bina meragukan benam jadi kayak itu aja sudah tegas benar kayak itu tadi pangnya cagar jadi api neraka juga baik kita membenamnya dahulu lalunya jadi api kita selamat insyaallah. Cucol ya sidin bahasa sidin kayak itu benam ya sidin cucol jangan macam nyamannya ini sampai ulun betakon lawan pegawai bank napa ulun menurut peraturan pemerintah benam duit ada pang jangan ada larangan pang zaman asal duit pian seorang aja jangan duit orang. Kalau aja ulun ada undang-undangnya ini pemerintah mencetak duit sudah kan bagus cuma karena proses-proses ini lalu jadi duit haram ngaranna lalu kita benam ini nang haram ini kata tahu ada jalan lain diberiakan kurang tamakan nang haram seorang dosanya diberiakan ke masjid kayaknya kurang kada pahala beribadat di masjid itu seorang nang menanggungnya ada jalan ada benam cucol. Jaka di kandangan ulun tambah ya kan salokot. Penting benar hendak ke surga. Ya ayyuhar rasul, ujar Allah di Quran, wahai sekalian rasul berkata Anda. Kulu minat thayyibat. Makanlah nang halal. Jadi arti thayyibat itu halal. Wa'malu salihah dan beramallah kalian dengan amal yang saleh. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu salihah. Itu Quran. Itu banyak benar pelajaran handa pada ayatnya sapotong daripada ayat. Cuma pelajarannya amun digali di situ saling banyakan. Di antaranya tadi iya nang ujar ulun tadi makanan nang halal itulah penyebab amal saleh.
nang jadi nyaman beribadat diterima pulang oleh Allah. Ujar Nabi, ada orang tulak ke Mekah bahaji berjalan batis. Berjalan batis jauh benar rumahnya, berapa hari, berapa minggu, berapa bulan kanyal sampai ke Mekah. Kusut rambutnya, berdebu awaknya. Lalu inya berdoa di tempat-tempat nang mustajab seperti di Mu'tazam, di Arafah dan lain-lain. Ujar Nabi, kayak apa kayaknya behimat berdoa kada pernah didengar Allah, kada pernah diterima Allah, kada pernah dikabulkan Allah karena makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram. Padahal amun melihat di sadangnya nih maras bener, Allah melihat nih orang uyuh-uyuh jauh hendak ke rumahnya, hendak ke tempat ibadahnya, ada nang dipintanya sabuting permintaan enggak ada dikabulkan Allah. Wa kaifa yustajabu lahu wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram, ujar Nabi kayak itu tah. Sarik benar Tuhan melihat. Apalagi nang ditambah sombong pulang makinnya ini nang merendahkan diri itu di Mu'tazam. Nang menangis-nangis di padang Arafah tak ya tuh disariki Tuhan. Apalagi nang sudah haram aja sabarataan pindah paharatnya pulang mentang sugih. Wah, asa harat benar parasa bubuhan Qarun, bubuhan Fir'aun. Nah, lalu kita berpindah pulang nih, kita nang dipelajari di dalam kitab pulang nih. Kalau kurang memberi kita, tadi kisah nang pamulan tadi jangan cari bujur-bujur nang halal. Dan bahkan jangan mengharap dari orang. Nang paling nyaman sudah carian seorang. Jadi tahu kita ini halal. Jangan mengharap berian orang. Dan cuma amunnya orang memberi pulang bukan berarti sombong ditolak. Kada. Nah boleh aja diterima. Tapi dengan syarat sabuting dilihat dahulu. Sebelum dimakan. Nah lalu nang memberi kita ini. Manusia siapa-siapa yang memberi kita itu kawa dikelompokkan ke dalam 6 kelompok manusia. Nah, lain-lain hukumnya sekelompok soal bila ini nang memberi kayak ini hukumnya, bila nang ini memberi kayak ini hukumnya. Nah, itu penting juga tahu tah kisah pemberian orang nih walau kita kada berharap lawan orang. Nah, cumanya kadang-kadang Allah memberi rezeki kita itu menyurungi raja gitu melewati tangan manusia apa enggak itu, Bang? Nah, jadi ada wayahnya tadi ya contohnya tadi tetangga kita menyaruh kita datangi kan jaka sabuhan anak kami hendak mahal ya misalnya kan anak kada didatangi ngalih juga nah itu ngarannya rajaki dari Allah melewati manusia walau sekedar makanan sapiring dah. Nah cuma karena ini gimana kada nah ini perlu tahu tuh jangan asal bantas saja dilihat dulu ini ada hukumnya karena ini kan berpengaruh lawan kita bila haram makanannya. Nah, jadi amun kita tahu nih gawiannya haram orang nih, duitnya haram, itu aturannya kada boleh saruan, kada boleh makan. Kayak itu aturannya dah. Tetap aja. Ini aja, aku kada tahu urusan ini tuh masalah haram ini aja menanggung dosanya kada kawa. Amun kita tahu haram, kada kawa. Niku makan nang haram ini lah, cuma aku indah siksanya ikam aja lah. Ayu aja nang ini. Ya tuh tetap disiksa Allahnya pandiran kita tuh kada mempengaruhi lawan hukum Allah. Kalau maling misalnya naja maling kawan nih untuk mencutan naja aku tadi mencutan HP orang aku jual 500 juta tayo nah, haram kalau tahu dah sini aku mentraktir nih kita makanan sate kita hendak makan apa hadang dulu aja kita ini duit haram kalau nyata benar cuntanan itulah aku aja makan cuma ikam dosanya aja ayo aja malingnya maling tadi kada tahu kisah aja halal lah jadinya tetap haram. Kalau mbak sudah inya menanggung akan tadi itu tanggungannya Allah itu lain Allahnya Allah nang matur ya Tuhan kada boleh dan sudah dipadahkan di Quran wala taziru waziratun wizra ukhra. Jadi tetap kita jadi dibawanya siniman kada aja kita aku biar lapar aku kada hendak aku akan puasa daripada ikam traktir mesti tegas kayak itu makalahan kayak itu caranya dah. Ini bahasa manusia aku kada tahu lah masalah dosanya ikam. Ini seperti misal kayak sama aja ada nama nampar orang tampar sian aja aku tampar aja. Ikam tapinya dosanya lah aja. Ayo aja nang ini. Ada kau menampar orang tuh berdosa nang menyuruh berdosa juga berdua sama. Itu hukum dah. Kadang nang asa bebas tuh sudah ini ikam lah tanggung jawabnya aja. Ada kau kayak itu. Hukum tetap hukum. Pandir kita kada mempengaruhi hukum. Pandir manusia nang jahil kada merubah hukum itu supaya jelas dah.
Nah, jadi penting kita tahu dulu hukumnya apa, amun kita menggawe. Nah, lalu ini khusus amun ini mengambil atau memakan nang ini kayak apa hukumnya. Bilanya kada boleh, jangan. Nah, kayak itu aja. Nah, lalu tadi manusia nang biasa menjurungi kita atau secara umum manusia beratan itu ada 6 kelompok bintangan hartanya berhubungan lawan kita untuk kita makan atau kita pakai. Kelompok nang pertama, tiada engkau ketahui akan hal orang itu, adakah saleh atau fasik. Kita kada tahu saleh atau fasik, kada tahu. Kita usahanya kada tahu, gawiannya sehari-hari kada tahu. Nah, artinya kita kada menaliti tah. Amun orangnya boleh jadi kenal aja, tahu aja, cuma kita kada tahu duitnya ini usahanya nampak. Kemudian orangnya ini penyembahyangan kada, katuju maksiata kada tahu sama sekali. Buka puasa ke masjid, nah, kada tahu ya siapakah tukang buka akan kada tahu juga. Nah, cuma panitia mau makan, artinya di masjid ini siapa hendak umpat buka puasa gratis, nah, disediakan oleh panitia. Dan para nang hendak umpat membukakan silahkan mendaftar. Nah, kayak itu kita kada tahu juga siapakah nang memberi. Nah, itu ngarannya kita memakan makanan nang kita kada tahu nang tukang beri apakah orangnya saleh atau kada, fasik atau kada tahu. Nah, napa hukumnya? Maka harus. Nah, ini hukumnya. Maka harus. Arti harus boleh. Jadi itu harus bahasa Melayu itu artinya mubah, jaiz, halal. Nah, sama aja tah. Jadi hukumnya halal. Terus sabuting dahulu tah. Nah, jadi tadi boleh aja tah makan napa tadi buka puasa di masjid dilanggar kayak tah. Walau kita kada tahu siapa nang membukakan. Nah, hukumnya halal. Atau disaruh orang tadi tah. Kita kada tahu nang menyaruh ini kayak apa inya, ahli maksiat tah orangnya atau pak ibadat tah kada tahu juga. Nang penting tahu orang Islam kayak itu aja telah. Nah, sudah halal makanannya. Boleh aja saruan. Atau inya memberi kita, barang aja memberi materi makanan, ke materi buah misalnya, atau memberi duit, memberi amplop, terima aja halal. Kayak itu dulu tuh hukum dulu telah. Maka harus memakan harta pemberian mereka itu. Dan tiada wajib menjauhi akan dia. Nah, ada nang wajib menjauhi itu kan nang haram. Ada ini tadi halal bang. Jadi boleh aja. Amun hendak diambil tuh hukumnya halal. Belain lawan wajib, tapi nya adalah wajib lawan haram lain pulang. Jadinya ada halal, ada haram, ada wajib menerima misalnya lain pulang nih ada. Tetapi, nah ada tambahannya, tetapinya pulang nih kada pasal halal tadi aja tuh ada tambahannya nih penting juga tuntungnya. Tetapi bagi orang yang wara itu sunat. Nah ini kata-katanya pulang. Jadi hukum asalnya mubah. Tetapi bagi orang yang wara itu sunat menjauhi akan dia. Nah sekalinya. Jadi amun orang nang wara itu sunat menjauhi makanan itu tadi. Nah, jadi kita aja kita termasuk orang nang wara kan nang kadakah. Amunnya orang biasa-biasa aja, orang Islam biasa boleh aja memakan. Tetapi bagi orang nang wara sunat menjauhi, kada usah umpat makan. Nah, jadi kayak nang di apa tadi orang membuka akan puasa tadi, inya kada tahu siapa kan nang membukakan, apalagi di sebahagian tempat itu kada nang hari anu si anu kada ini sumbangan sukarila aja tak kumpul, ada banu panitia berjalan ke pasar, ada yang memberi wadai, ada yang memberi ini, tak kumpul aja tuh duit kayaknya dikelola oleh panitia, ditukarakan kabares, tukarakan anu, jadi duitnya tuh tak kumpul duit macam-macam tuh, dan kita kada tahu duit siapa-siapa dah. Nah itu hukum asalnya halal, tetapi bagi orang nang wara sunat, kada wajib juga, tapi nya itulah sunat meninggalkan, artinya bagus, lebih bagus kalau kada umpat memakan itu. Jadi kayak apa kisahnya? Nah, nang dimakannya nang nyata-nyata halalnya, seperti usaha seorang nang halal tadi. Jadi buka puasanya di rumah aja, pakulihnya seorang, pakulih bahuma, iwaknya pakulih mau unjun seorang.
Itu nyata halalnya sudah. Nah, lalu ini aja nang dimakannya, nya kada umpat itu jauh lebih baik baginya. Nah, arti wara itu kurang nang bahasa kita apik, hati-hati. Hati-hati banar suinya kada wani, kada hakon maambil kecuali nyata halalnya hanya diambil. Ada nang tadi kan bisa halal, bisa kada sabujurannya ta. Cuma karena kita kada tahu lalu masuk kepada nang halal aja dengan dasar baik sangka kepada orang Islam. Jadi kenapa tadi maka diulah halal padahal kan bisa halal bisa haram. Itu dasarnya adalah baik sangka. Dasarnya adalah Tuhan kada memberat-beratakan. Tuhan mempermudah. Karena amunnya nang seadanya itu harus diteliti dahulu. Ikam pak boleh menyumbang ini di mana duitnya, ini duit riba duit korupsi duit juntanana, duit berdagang bujur-bujur kah. Nah, kayak itu tahu dahulu hanya kawa dia oh ini halal. Ada ini kada Tuhan kada memberatakan kita sampai ke situ. Nah, lalu kita pulang disuruh baik sangka aja lawan manusia, lalu diambil hukum halal. Nah, tetapi tetap ada kemungkinan haramnya tuh tetap ada. Nah, bagi orang nang wara tinggalkan. Nah, walau kemungkinannya kecil tadi tetap ditinggalkan, apalagi kemungkinannya masih 50-50 lagi kan 50-50 sabujuratnya dah. Nah, sunat menjauhinya tadi pulang kada umum. Kada nang terus menerus sunat atau kada sunat menjauhi akan dia itu pun. Nah, di sini ada bertambah itu punnya nah. Itu pun jika tiada membawa kepada menyakitkan akan hati mereka itu. Nah, sunat itu di saat kada membawa kepada orang sakit hati, orang tersinggung. Nah, amunnya kita menolak lalu orang tersinggung itu hampir sunat. Itu kembali kepada mubah juga. Kada hampir sunat meninggalkan dah. Lebih baik dimakan juga, menyenangkan hati orang Islam pulang niatan kita. Ay amunnya menyaro misalnya lalu kita kada saruan kalau sidin tersinggung, nah apa maka kada hakun benar atau sidin maatari lalu kada kita tarima jadi kita bawa bulik keja nama apulun kada menerima sidin sakit hati kena hendak memberi. Nah amun anggaran menyakitkan hati jangan tarima aja dan boleh dimakan kada apa kada keluar daripada wara asal niatnya tadi kada hendak menyakit hati akan orang Islam. Nah, tapi kalau nang haram kita mesti tegas maka alhamdulillah tersinggung sarik dan kita mesti tegas aku nang haram kada hendak memakan itu mesti tegas jangan ada aku asal ngalih aja kada kurang kalau ini pinata singgung kada boleh inya sudah kada berpikir lawan ini melanggar hukum Allah terang-terangan kenapa maka kita takutan kan kayak itu. Itu pun jika tiada membawa kepada menyakitkan akan hati mereka itu. Maka jika engkau jauhi akan yang demikian itu, niscaya jadi sakit hati mereka itu. Atau jadi liar hati mereka itu. Maka yang demikian itu tiada sunat bagi orang yang wara. Bagi orang yang wara menjauhi akan dia. Terkadang lazim tuh wajib jadinya dah menerima akan dia karena menyukakan akan hati manusia itu terlebih afdal pada orang yang wara itu daripada menjauhi akan yang demikian itu. Semacam sudah tadi telah kesimpulannya jelas saja kalau sudahlah orang nang kada jelas halal haramnya tadi telah orang nang kada ketahuan saleh atau fasiknya dan itu hukum asal mubah tetapi bagi orang nang wara itu lebih afdal untuk dijauhi atau sunat menjauhi kada usah umpat memakan dan itu dengan syarat tapi nya kada menyinggung kada menyakitkan hati nang memberi tadi apabila tersinggung itu lebih afdal dimakan diterima juga. Kedua, bahwa engkau ketahui akan orang itu soleh. Nah, artinya orangnya nih kada menggawi nang haram, kada dah duitnya halal, orangnya pak ibadat aja, orangnya kada ahli maksiat. Lalunya memberi, maka yaitu halal. Memakan akan harta pemberian mereka itu. Dan tiada sunat menjauhi akan dia. Ini umum benar nih orang nang wara kah? Orang nang kada kah? Sama atau halal. Ada nang tade sunat menjauhi bagi nang wara. Ada ini kada.
dan tiada sunat menjauhi akan dia. Maka orang yang menjauhi akan yang demikian itu semata-mata was-was juga, bukan wara. Jadi amun di hati itu masih ada lagi kalau artinya melihat tuh nyoba usaha aja bang, cuma boleh jadi kayaknya apakah ada salah andainya tuh usahanya lalu jadi haram. Itu boleh jadinya itu daripada jahat sangka, itu daripada syaitan. Nah, jadi itu jangan sampai kayak itu tenang ini berlebih-lebihan pulang ngaranya bukan warak lagi, itu was-was. Nah, jadi maka orang yang menjauhi akan yang demikian itu semata-mata was-was. Was-was itu bisikan syaitan, yaitu untuk menyangka jahat lawan manusia. Si anu tuh bisa kada tahu hukumnya tuh biarnya berdagang menjual beli, saya tahu kada tahu hukum menjual beli jadi masih haram aja lagi syarat rukunnya misal itu jahat sangka aja. Jadi kita anggaplah sudah orangnya berjual beli dengan benar, modalnya halal, kayak itu nang dijualnya halal, dan sudah kita terima aja, bukan wara. Dan terkadang menjauhi akan yang demikian itu, ini terkadang aja bang lah, kada mesti saban kalian dah. Terkadang menjauhi akan yang demikian itu maksiat lagi haram. Jika, nah pintangan maksiat haramnya tuh di sini, jika membawa ia akan menyakiti akan hati mereka itu. Ditolak kata akun sakit hati orang, padahal di orang halal bujur, itu berdosa. Kita pintangan menyakitakan hati orang tadi, ditambah itu dasarnya jahat sangka kita lawan orang itu tadi, di situ berdosanya tak. Yang demikian itu, menyakiti akan hati mereka itu atau membawa kepada jadi liar hati mereka itu. Arti liar itu kada nyaman lawan kita. Karena menjauhi yang demikian itu membawa kepada jahat sangka. Ya karena kepada orang yang saleh. Dan yang demikian itu durhaka. Arti durhaka itu berdosa lah. Seperti firman Allah Ta'ala. Inna ba'dal dhanni ismun. Artinya bahwa setengah daripada sangka itu jadi dosa. Nah, dua macam sudah manusianya. Nah. Ketiga. Bahwa engkau ketahui akan orang itu masyhur dengan zalim. Nah, arti zalim itu hartanya itu diambil dengan jalan yang kada benar daripada manusia. Nah, seperti maling misalnya tadi usahanya. Dan masyhur ia berjual beli dengan riba. Tahu aja sudah nah. Inya modalnya riba. Hingga engkau ketahui bahwa segala harta mereka itu haram. Atau kebanyakan harta mereka itu haram. Seperti kebanyakan daripada orang yang zalim. Maka haram memakan harta pemberian mereka itu. Nah, ini jelas. Jadi apabila kita tahu berataan hartanya itu haram. Atau sebahagian besar hartanya itu haram. Haram kita memakan. Karena kemungkinan makan yang haram itu besar. Nah ini tadi nang tegas makalahan tok tegas dibarinya jangan akun. Seandainya, nah ya tadi ada nang kesulitan lah. Seandainya kita ngalih benar menolak, iya nang benam tadi tah sama dengannya tuh imbanya bulik tapi nyantai jangan di hadapannya. Jadi kalau guru lah mengisahkan kan di antara nang dikisahkan sidin lah. Cuma sidin kada mengisahkan diri sidin, mengisahkan memarina sidin guru saman mulia. Jadi ada di antaranya orang menyarok, kayak itu orang menyarok. Kada tahu apakah acaranya mahal kah, keselamatan kan apakah. Cuma sidin tahu harta orang itu haram, kayak itu. Atau kebanyakan daripada harta orang itu haram, campur. Nah, lalu sidin menghindarinya. Pernah ini. Waktu diambil orang nih hendak saruan tadi. Lalu sidin mengibit ke parut gitu nah, dikibit parut. Maaf benar sidin aku kada kau tulak, aku sakit parut. Nah, aku sakit parut sambil dikibit begancang tapi cuma ngabit sampai sakit bujuran. Supaya jangan bakar rampet. Jadi bukan sakit parut pahaman orang nang bahiraan atau macam-macam, kada sakit dikibit tuh dah. Jadi maaf benar aja aku sakit mana parut, sakit mana mau dikibit beganjang sakit dah. Lalu orang kada jadi ambil dipadakan aja maaf benar sini kita kau datang jadi sakit parut. Nah lalu selamat kada jadi tamakan. Terus sabuting kisah. Nah pemarganya tahu tadi harta orang itu haram. Nah lalu sidin menghindari.
Pernah juga pulang kisah sarwan. Entah napa marganya tah, walhasil kada kawa menghindari lagi, berada sudah di tempat itu tah. Sidin tahu harta orang itu bercampur tadi tah, halal lawan haram. Itu pertama sidin makan sedikit. Asal supaya jangan tersinggung orang, makan sedikit. Benar aja sudah sapiring tadi dipaleh ya pulang. Itu kan bisa kada habis juga pulang, nang tinggal saparapat piring tuh ya, tuh kada habis juga pulang gamat memakan dah. Padahal menyama dengan kesimpulannya apa? Kesimpulannya sidin sedikit benar memakan, ada juga nang 2-3 suap kata. Imbah itu napa pulang? Imbah sampai ke rumah dicalok rakungan, dimuakakan seisi parut. Sambil menangis minta ampun lawan Allah. Nah itu kisah kelakuan guru Saman Mulia. Guru bisa kumpul berkisah. Supaya jangan tamakan nang haram tadata. Walhasil nang nomor 3 ini kayak itulah caranya jangan dimakan-makan. Kita nang ruginya jangan ada tadi inya tanggung jawabnya aja. Kada kawa amun sudah tahu haram napa maka dimakan? Napa maka hakun menerima? Dengan masalah nang si jahil tadi itu sudah siksaan mahadang kesannya. Kita nang sudah tahu jangan hakun memakan, jangan dengan berpandai tadi inya kayaknya menanggung dosanya. Aku nang penting nyamannya kada kawa kayak itu bila kita sudah tahu haram. Nah belain namun kita kada tahu haram, kita mengira itu halal, sekalinya haram itu orang nang tahu tadi nang menanggung dosanya. Ada amun kita kada tahu, amun sudah tahu kada kawa ditetanggungakan ke mana-mana lagi pengetahuan kita tadi bang itu jadi dasar. Jadi jangan kayak di sidang Allah kan tahu aja kalau pada haram tahu napa maka dimakan. Nah kada kawa menjawab lagi itu aturannya jangan dimakan, kawa aja kalau kada memakan. Nah kayak itu modelnya itu jadi mesti kita nang salah. Masalah kena orang nang memberi itu haram tadi itu lain persidangan pulang, itu sidang orang nih, sidang kita aja nang kita urus nang kita akan ditanya Keempat, bahwa engkau ketahui akan kebanyakan harta mereka itu halal. Ini kebanyakannya halal. Tetapi tiada sunyi. Nah itu tiada sunyi, itulah itu titiknya 3. Daripada harta yang haram. Jadi artinya ada juga nang haram, nang halal ada juga, nang haram ada juga, tercampur. Nah cuma tak banyak nang halal pang kayak ta. Cuma ada campuran. Seperti, nah ini contohnya ada harta mereka itu dapat daripada pusaka, artinya warisan harta nang halal, atau dapat daripada berniaga, berdagang, dan serta yang demikian ada ia berkhidmat. Nah ini contoh bahari bener aja nih lah. Ada ia berkhidmat kepada raja-raja yang zalim. Pulang tak tambahannya inya beparak lawan bubuhan raja nang zalim. Si pedagang inya pengusaha, orangnya pengusahanya pulang halal, tapi nya katuju beparak lawan raja nang zalim. Jadi lalu bahanu dapat daripada raja nang zalim tak campur jadinya nang halal lawan nang haram. Ini bila nyelawan raja nang zalim itu hendak minta proyek kan apakah itu ada istilahnya kong kalingkong. Nah kong kalingkongnya ini nang jadi haram dah. Nah apakah artinya kong kalingkong itu ada tahu juga. Nah ujar orang Jakarta cincau, cincau lah Jakarta. Artinya sama paham aja tuh kita mengenang ini memberi malahan nang ini manjurongnya juga dengan jalan nang kada benar lalu tercampur. Maka pada galib harta mereka itu halal, tetapi tiada sunyi daripada bercampur dengan harta yang haram. Nah, apa ini hukumnya nang kainana? Maka sayogianya bagi orang yang wara menjauhi daripada harta mereka itu. Tetapi pada syarat tiada haram memakan harta mereka itu. Nang ini secara umum hindari. Walaupun kalau secara hukum fikih, napa hukumnya? Hukumnya selama kita kada yakin bahwa nang di jurungnya itu benda nang haram tadi, itu hukumnya masih halal.
Asal banyak nang halal tada. Jadi kita kayak itu aja. Ya mudah-mudahan ini nang halalnya aja nang di jurungnya nih. Ya kayak kita saruan tada. Ini nang ditukarakannya ke beras, iwak, sambal macam-macam nih. Mudahan dari duitnya nang halal, nang haram biar aja gasan inya seorang aja. Nah kayak itu anggapan kita lalu boleh. Cuma tetap tadi kemungkinan haram ada, maka lebih baik kada usah. Lebih aman, lebih selamat kada usah. Walau hendak nafsu, apalagi pina banyak tadi tah, pina banyak. Nah, jangan juga, jangan. Namun hendak selamat. Nah, ngalih kalau jadinya nelah ya, maka lawan nafsu tadi kayak itu, bang, belanya pina malihat abang, biru, acar. Kalimat bahwa orang itu tiada engkau ketahui akan halnya. Kita kada tahu sama sekali. Model kayak nang pertama tadi lah. Kayak nang pertama tadi kan kada tahu nih fasik atau napa soleh sih kada tahu. Ini sama nih. Cuma kayaknya ada perbedaannya nih. Nomor 5 nih lawan nomor 1 di mana kan perbedaannya nah. Bahwa orang itu tiada engkau ketahui akan halnya, tetapi ada engkau lihat. Nah, di sini bedanya nih lawan nang nomor 1. Tetapi ada engkau lihat atas mereka itu alamat. Nah, ada alamat tuh tanda atau ciri, ada ciri. Ada alamat orang zalim. Nah, tanda orang zalim tuh ada di awaknya nih, amunnya betanda tapi nah. Lalu ada tanda walaupun kita kada tahu bang, cuma dilihat ini pindah kayak bubuhan orang zalim nih potongan nah. Walaupun secara hakikat aku kada tahu sama sekali bang. Ada nang tadi kada ada tanda apa-apa. Nah, itu tadi hukumnya halal. Nang kada holo tadi cuma bagi orang nang wara jangan ya kalau lah sunat meninggalkan. Ada nang ini sama aja cuma ada sabuting tanda. Nah, tanda orang zalim di awaknya. Nah, apa misalnya di sini tanda orang zalim seperti ia memakai pakaian askar. Nah, pakaiannya pakaian askar atau pakaian hamba raja yang zalim. Nah, kayak itu. Jadi ada raja nang zalim. Lalu ini ada beisian askar atau beisian hamba, diberinya seragam khusus. Nah kayak itu. Lalu kita melihat ada beisian seragam khusus bubuhan nang zalim nah berarti kan lain lawan nang pertama tadi kita melihat ini kan ada tanda apa-apa ya nah halal tadi tapi tetap hati-hati nang bertanda nih bang makinnya ini banget lagi hati-hatinya pada nomor 1. Karena ciri itu lebih menguatkan lagi zan, meningkatkan kepada zan. Ya kalau bahwa ini ada nih nang haram di hartanya itu. Maka alamat ini orang wah inilah ada peduli lagi nang kayak ini nih. Dipakai orang jual kan kitab nang kayak ini isinya majikannya nih bosnya nih kayak itu aja ini dah bosnya nih nyata benar kada tahu halal haram bagawi di situ gajinya ganal bang berebut orang Islam ini bangga pulang nang mintuha besian minanto bagawi di situ. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun zaman wah ini ngalih bepandir sebujurnya kayak itu keadaannya kayak itu bang perhatikan aja nang penting wah ini ku ampusakum wa alikum nara ulun kada tapi kau lagi keluarga seorang gini ulun kada kau mau urusi lagi caranya lain pada isi rumah tangga tah sapuko kapan marina udah tahu kisah lagi nah sudah nafsi aja lakum dinukum waliyadin aja ngalih bepandir ini sudah pandangan tuh dunia bang pandangan nih dunia, oh ini nih isi hati, isi parut nih dunia aja. Ya tadi kakak itu, tipang lada bila inya pina berapa penghasilan itu pang lain aja. Berapa gaji? 10 juta sebulan. Nah hebat. Berapa ikam? 20 sebulan. Hebat. Ada tahu lagi nang halal nang anu kan tahu kisah lagi. Bila sudah kada dejut bacaannya, napa gawian mahonor bener aja pang ditika Al-Qur'an. Berapa diberi orang 150.000 sebulan ngalih mencari bini ngalih mencari mintuha
nasib. Padahal nih nang ahlul Quran ahlullah fil ardi wa khasatuh nah nang aturannya dirabutakan. Wah, terima kasih guru aja jangan jika Al-Quran kayak itu pang dunia tuh nasib. Di kulibinya oleh bibinian enggak level lo jadinya kayak Imbah sudah tadi tangan kanan bos jabah pada tangan kanannya bener aja bosnya nyata benar zalim tadi preman bosnya preman imung bener walau jadi bini keempat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan ulun kayak itu aja lagi tuh asa kata kau bepandir lagi. Ini nang kalimat tadi lah. Jadi jangan dipadahkan askarnya polisi, jangan lah. Punya bosnya kayak itu orang zalim gitu aja. Kada tahu bisa polisi bisa juga entah karena bosnya orang zalim nada bila kada. Jadi kadang-kadang pegawai apa kah? Nang ampun perusahaan siapa? Komisarisnya siapa? Pemilik perusahaannya siapa? Orang zalim hartanya bercampur nang zalim lalu kita digajinya dari duit nang itu. Ada usaha. Berapa kah gajinya? Biar kada sarana bagaji banyak kayak orang tadi mah honor bener aja sedikit pulang tapaksan sambil diputar. Ulun sudah tuhok juga nangka kayak itu gawian dah. Gaji di pesantren nah. Itu imbah menerima gaji itu katanya nang ditukarakan kabares pang kada ditukarakan kabahan. Bahan gasan baulah wade. Jadi bini maulah wade dulu diantar ke warung-warung nih bulik di pesantren dah. Ujungannya itu supaya mayo, amun langsung dibelanjakan kada mayo. Nah, jadi nukar gandum misalnya itu nukar anak apa kagula ya kalau mantiga gula untuk kayak bini di rumah jadi sambil ke sekolahan karena matar ini supaya jadi mararan bertambah nang aturannya mayo setengah bulan lalu mayo jadi sabulan kayak itu tapi halal kan bagus kayak itu daripada cuma orang dunia kada ada nang memandangnya bang memang seorang kada perlu dipandang orang dunia juga kada peduli juga tuh orang biar aku nang penting halal sudah gawian bujur apalagi nih gawian apa ngarannya ya membela agama Allah lah ngarannya memajukan dakwah ilmu Rasulullah lah kan kayak itu aja sampai kayak itu nah aku ya Allah biar ulun seumuran kayak ini nah ulun ridho nang penting berada di dalam ridho biar kan sekalinya Allah Ta'ala membukakan jalan banyak aja jalan Allah Ta'ala lah inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra 2 kali aku ulang udah dibulike daripada nang tadeh nang kayak ini tadi nah nyaman satu mat rasa akan nah insya Allah tuh amunnya disayangi Allah nah pulang nah amun disayangi Allah itu di dunia kan merasakan sakitnya di dunia tuh merasakan sakitnya amun disayangi Allah bilanya kada disayangi Allah di istidraj artinya sampai kamate pang pene nyaman rasa akan dikubur. Lau ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim summa la tarawunnaha 'ainal yaqin summa la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Amun disayangi Allah tuh ditagur Allah di dunia dihabiskan Allah dihancur oleh Allah habis merasakan kesakitan di dunia cuman insaf kenanya bertobat hanyar bemula pulang jalan nang halal aja sudah kada usah umpatan nang haram lagi biar aja sedikit tapi halal nyemayu aja Tuhan sudah menjamin rezeki bang cukup kan cumanya nafsu hendak banyak jadi makanya ra'suz dzunub katanya bang hubbud dunya ra'su kulli khati'atin dasar kepala dari segala-galanya cinta dunia bilanya kau membuangi cinta dunia nah nang penting aku selamat di akhirat aku nang penting bahagia di akhirat masalah dunia sudah dijamin Allah seadanya amunnya banyak alhamdulillah sedikit alhamdulillah dasarnya itu insya Allah selamat tapi bila sudah tak lihat di dunia tadi aku nang penting nyaman di dunia aku kada hendak kalah lawan orang nah iya sakit cagarnya seluruh kejahatan tak kumpul imbas sudah ada kepalanya bang
Maka alamat ini, nah seperti nang pakaian askar atau pakaian hamba raja yang zalim, maka alamat ini menunjukkan akan harta orang itu haram. Maka wajib jelas saja lah, supaya paham lah ditegaskan bacaannya dah. Maka wajib menjauhi akan dia. Dan jangan engkau makan akan harta mereka itu. Melainkan, nah ada bang wayahnya boleh aja bila melainkan dah, melainkan jika sudah engkau periksa akan dia. Ini periksa bujur-bujur ada lah dah, ini termasuk nang bagian nang sedikit, nang halalnya kah atau takanan nang haramnya. Maka jika engkau dapat akan harta mereka itu alamat menunjukkan akan halalnya, maka harus engkau makan harta mereka itu. Nah jadi ini harusnya itu ketika tak ada tanda nang halal, bilanya kada ada tanda haram. Jadi ada nang tadi kan kada perlu bertanda, tadi halal aja atau cuma sunat dijauhi bagi orang nang wara itu nang nomor satu. Ada ini hukum asalnya haram dahulu. Bolehnya itu kecuali ada najinya ulun hendak memberinya tolong tarimakan ini bujuran nah khusus nang ulun pilih akan ini nang halalnya nah. Jadinya ini nang haram gesan ulun aja. Ini nang gesan pian ulun pilih akan nang halalnya. Di kayak apa caranya aja kita? Ini jadinya ulun tadi mau ambil upah menabas. Nah, lalu ini upahnya nang ulun jurung launtian. Nah ada nang harta ulun nang haram masih di rumah ada. Nah itu boleh diterima. Makanya nang mau pakai dinyakon pong ngambil upah menabes nang bos ini. Itu misal bener aja dah. Nang terakhir nang ke-6. Ini 6 kelompok kalau tadi itulah ini sambil diingatakan nih lah nang 6 nih karena boleh ke rumah kulir mengatakan ya. Karena bilanya diingatakan kada tapi banyak lagi nang kawa dimakannya. Nah maka ketujuh banyak tadi ya tak jadi pada penting benar nah nang kayak ini nah supaya kita halal tadi amun hendak selamat. Man akalal haram asad jawarihu sya'a am aba. Hadis, barang siapa memakan nang haram niscaya maksiatlah anggota badannya direncanakan atau kada, disinghajakan atau kada, mesti terbawa kepada maksiat. Walau indah benar maksiat, sya'a mahandaki maksiat, au amaba atau dasar indah, tetap tagawi. Pada saya itu pong sudah tak. Ada bahari lah Habib di Hadramaut beisian anak hanyar lahir anak lalakian. Itu aja kisahnya kita ke atas saja dulu kisahnya ini. Ada orang alim katalah orang alim nang di Hadramaut itu tulah di antara keistimewaannya tulah ilmu ini jaka kayak kita tuh sekali aja mendengar hafal. Kita jadi model kayak mendownload aja lagi. Jadi guru tuh pandir itu karena betuntung tuh disuruh membuliki pulang tuh jakanu mulai awal sampai habis pandir guru tuh kawa menyembet deh. Itu kayak istimewaan orang di situ dah. Jadi makanya jaka dibingung lagi kalau mahapal kitab tuh kan nyenang sabigi dua bang 100, 1000, 10.000 kitab tuh hafal mulai awal sampai akhir. Lalu ada datang orang betakon hukum. Lalu sidin kata kau mengatakan, kata kau menjawab. Biasanya kawat harus menjawab. Ini hukumnya apa? Hukumnya ano. Jawabannya di kitab ano halaman sekian. Kayak itu aja lagi dah. Model kayak Google. Ya kayak internet dah. Asal ditulis saja sudah. Itu tahu ini andaknya di ano www.com langsung aja dalam sekian detik dapat kayak komputer tadi pong udah dah. Lalu ada pertanyaan, kata kau mencari di mana nih andaknya? Tahu biasa tuh mempelajari itu ada aja tuh di kitab. Cuma aku kata kau menyebutkan hukumnya, nah kada ingat sama sekali apa hukumnya dan di kitab mana kata kau. Imbah itu mendatangi mama sidin tua, benar sudah mama. Mak, ulun mai mulai belajar dah saling nyamanan dapat terus ilmu. Imbas sudah jadi guru saling nyamanan mah aja ilmu tinggal mengeluarkan aja lagi.
Hari ini ada pertanyaan, ulun kata kawa menjawab tak tutup. Ulun hendak bertakon nah, apakah bahari ulun tuh biasa makan nang haram? Langsung kayak itu halon mama. Ada aja mamanya. Ingat akan main nah. Mulai ulun dalam parut. Ingat akan. Kalau pian ada memakan nang haram. Atau lagi kakak-kakak. Ada dulu jam mamanya. Topak sama ingat akan memori nih. Bernostalgia. Pernah sekali ujar mamanya. Nah. Ada satu kisah nang kaganangan timbul. Waktu Ikam masih baik, itu Abah Ikam tuh bapasan meninggal sudah nang Abah nah. Ujar Abah sabuting pesanku terhadap anakku ini nah. Jangan pernah diberi makani apapun kecuali datang daripada aku. Kita jangan pernah masuk sesuapun makanan kecuali daripada aku. Nah, jadi untuk nang saat ini Ikam kayak itu juga, tapi nya kada boleh Ikam memakan apapun kecuali datang daripada aku. Jadi nya boleh menyusuk lawan Ikam atau boleh memakan makanan nang memang kubawakan ke rumah. Lalu ujar mamanya nih, pernah pada satu hari budak di sebelah rumah dah. Budak bahari ada beisian budak lah di binian. Aninya wayah santai habis gawian sudah, inya behilang ke sini. Caka kita dudukan aja di palatar. Kan aku lagi masuk Ikam. Lalu imba itu aku mencium bau hangit di dapur. Ada masakan di dapur. Lalu ku andak buka-buka ke dapur tadi membangkit masakan nang kaciuman bau hangit tadi bemasak. Membangkit bener ya. Nah imba itu babulik pulang. Pada waktu babulik itu aku melihat sekalinya budak itu sedang menyusui Ikam. Karena Ikam menangis waktu itu bebaya diendak tuh menangis diangkatnya rupanya ini beisian anak juga bebanyu susu disusuinya langsung kurabuti. Ujar mamanya nah. Kurabuti, jangan disusui anakku. Kayaknya disariki abahnya. Tadi sudah pasan abahnya jangan diberiakan masuk kecuali nang dari aku. Ini kada boleh, maaf aja. Sudah sampai imbah itu datang Abah Ikam kukisahkan tadi minta maaf tadi kada sing aja bang. Diandak satu mat aja hendak memati kompor aja kawai ini dah. Sekalinya menangis anak ini pulang bisa-bisa langsung disusuinya hendak mendiam makan. Napa ujar Abah sini anaknya. Langsung dicaluk sidin rakungan Ikam. Habis isi parut Ikam. Boleh jadi masih ada nang tersisa atau sudah diserap oleh perut besar Ikam, itulah mungkin nang menyebabkan Ikam kada kawa menjawab pertanyaan hari ini. Ujar nang tuan guru tadi, nyata itulah sudah mai penyebabnya. Masya Allah. Nah, orang-orang bahari kakaknya itu halus, benar permasalahannya tuh itu ya tuh jadi perhatian besar. Kita tadi nang penting nyaman, nang penting banyak. Pada tahu kisah lagi. Maka hendak ke surga tak dahulu pada orang bahari. Ya nang kakak ini nengeran menyakitakan hati Rasulullah atau gawian tuh ya nang kakak ini menyakitkan hati orang-orang saleh, menyakitakan hati pada Tuhan jadi orang bahari itu ya nang kakak ini nang di alam arwah nih melihati kelakuan anak cucu nang kayak ini gah waya ini aku bahari kayak ini apiknya ada waya ini kayak ini pulang. K6 wallahu alam. Nah kita tinggal sabuting supaya jangan dihabiskan benar dah. Jadi 5 aja dulu insyaallah karena angka 6 itu akan datang aja lah. Mudah-mudahan kita panjang umur, awak sehat, mudah-mudahan terus diberi Allah ilmu nang bermanfaat, mudah-mudahan kita ditolongi pulang kawa memakai ilmu nang bermanfaat ini dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan kita kena matinya dalam keadaan husnul khatimah, mudah-mudahan kita diselamatkan daripada siksa neraka, dikumpulkan di dalam surga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniya